Si tú sufres de bruxismo, acá te traigo la solución. La toxina botulínica, o más conocida como Botox, se convirtió en mi aliado perfecto. Su aplicación me ayuda a reducir la frecuencia de los episodios donde mis dientes y mi músculo macetero realizan una fuerza involuntaria. Esto me produce un dolor insoportable, pero la toxina me encanta no solo porque me hace sentir mejor, sino que hace ver mi rostro mucho más perfilado.